Jak Remusa sąd praści łeb sądził. Mijała dnie, kłeźli sobie równy jak kół w dłudzim płoce, chtarnygłe końca nie dozdrzysz. Ja siedniłe dnia stanął słup grabi w tym płoce. Pun Czernik. Stanął on z aktoma pod pychą przede mną i rzekł: Wiedzą je, że łanice rys przaskrzenią Remus, ale żeby to so tak chutkłe stało, tegłem so nie spodziewał. Terujece przeszedł powiedzieć, że za 2 tydzenie odbędzie so termin na chtarnym cebie sądzec bandą, a tamce bandze potrzebny łebrońca. Ja nie chcę żadnego łebrońca, bo Pan Bóg widzi, że je niedowinnie sedzą. Tak to nie gaduj, Remusz, odrzekł Czernik i sydył na drewnianym zydlu. Musisz mnie już chwilę wasłachać, żebym tobie wałożył łeco chłedzi. Płezdrzył chwilę na mnie, płeciwał głową i powiedział tak: Bocze, Remus, na ziemi Pana je sprawiedliwość ludzka, a ta je zamkłe w napisanym prawie. Prawo znów ledze sobie zbudowale na sztołt wieldziłe budynków, w którym je jedna wielga bruma. Ale krom ty jednej wielgi brumy, prowadzi z tego budynku bardzo wiele uleczk, szerszych i wąższych. Przez jedne z nich możesz jeść z biedą pszeńc z głową w górę podniesioną. Ale są i taci, przez chtarne sole przekleścisz, jak nie przemierzając, wielbłąd przez łuchłe iglece, przecim dzyl ruchen i przerodzony skórę łestawisz na placu. I są taci uleczki, przez chtarne leno na sztarykach łędześ, przecim nie wypuszczą rądze, bo ce z prac żadnie co jaż spuchnie. Eru uważaj. W tym domu prawa wamierze sprawiedliwość sądzę, że ten cebie uzny niedowinnym, to cekurze waprowadzać przesta wielgą bramą. Tam stoją dwaj, co cebie łebleczą, bią im zgłą niewinnosce i windzesz jak nowy, wapruny panna do slabu. Wszedł ci zły, jąze ci łukąsec muszą zamboma w łysny gąbę, a wszedce złostnice muszą slana pełknąć chtarnomiele na paruce do łeplywaniu cebie i muszą sonią strac. Sprawą naszą, adwokatów, je, żeby tak, co so na nas zdele, jacim sposobem wadobec. Czyli są tedy nie udały samontać sądzygłe, żeby klienta wapuściłną wielgą brumą. Tej duma boczeni, żeby jego przepchnąć przez jedną z nach łuleczk. Gwasno, to nie je przyjemny ładzankowanie ze sądem. Ale ledze łelom łestawić kawał kruchen i skórę, niże dać so zamknąć w sydze. Je słachał z uwagą ty neuciłe sprawiedliwość ze świata, a namysliwsze są, rzekł jem. Je chcą idź prostą drogą, jak Pan Bóg przekazał, i nie dom so w żadni krąte wąte. Czernik na mnie wezdrzył, waściżające swoje białe zęby i rzekł: Remus, ta waszedł jest spustkłewił jak celą, co pierwszy rys idzie naparząc. Nie wiesz, płeco trzymał łewczuż dłudzi knapel w ręce, jaż se nim zdzeli. I nie wiesz, na co chłedzi ten pies bury, jaż se łukąsi. I na co wół my rodzi na łbie, jaż se nima po żebrach płymakle. I na co brzemieją szerszenie wkoł twojej głowy, jaż łebarch nie jesz. Ale jak neprzód będziesz miał guzę od cija łewczarzowiłe i renę w skórze od psach zębów i żebra będziesz miał złomony od rogów w łelach i łebarchniejesz pyrą razy od żądeł szerszeniowych, ty będziesz miał szkłęła przebatą jak sony leży i żyć ci rozum cesą zetnie. Ale przystąpmy do sprawy. Ja wiem, że mnie nie lubisz,
bo we mnie ckniesz smątka. Ale to ce nic nie pomoże. Sum sobie łebruńco nając nimuś sposobu, a mnie sąd przez mus tobie jako łebruńco ustanowił. I na to nie ma radę. Chcące, niechcące, je ciebie bronić muszą. Czy i tak bać musi, to niech so stunie, łelubesku. Stunie so sprawiedliwość lacku, powiem lepiej, prasku, bo to co rzeką, żeby co miele wypuszczać przezną wielką brumą niedowinnościę, łetim nie ma w dole łedę. Nawet k przez necasny uleczci, nawet na sztorykach ce nie wypuszczą. Do dura dostuniesz so na pewno, ale pytani na jak długo. Bonze sądził sądza praści, a wiele baca wybucił, uważające, że z procem światowych spraw jak pilą dopiero co z jaja walągły. Ale dwóch rzeczy ce nie wybuci. Jedno, że z roznyszył kasiabom książci w chtarnach mływa łekorunie płelści. Dradzi, że z ranka padniósł na łeżła, co go szandara na szołmie nosi. Dali, czemu żeś są do kaduka przeznął do negłe pojedynku z Goliatą za knupiących twoich lat? Je nigdy nie użą. Śmiał soczernik. To dalek nie zańdzeć na świece. Ale żart w strun. Za ten knupiący tryl wanice nic zrobić nie mogą, bo to je, jak prawo rzecze, sprawa przedawniona. Ale jankwerci im z całesce to równak sądzy mu dody. A myś te co do powiedzeniu na swoją łebrono? Tac się nic nie zbroił, odrzekłem. My dwaj zabierele mnie mój towar, com go rzetelnie zapłacił, a je bronił swojej własności. Czernik sosmiał. Tak, gytka ce nic nie pomoże. Nie ciął te, jak policjant mówił, kwenfiskewuny? To je ciął, ale nie wiedzą, że jak złodziejstwo nazwie po niemiecku, ty nie ma radę. O, pewnie, że to je złodziejstwo, aby lepiej rzekł się rabunk, rzekł Czernik. Ale to taci, chtarnigłe, nie korzą w domu sprawiedliwości. Je co to wałożą, co bez do późniejszego urzadku wiedzą. Bycze, że takłemu, co krajamkłe wezniesz, to jest złodziejstwo. Czy i takłemu, co wadrzesz jawno, to je rabunk. Za jedno i za dradzi nie minie ciebie kara w domu sprawiedliwości. Ale miejle za sobą 100 chłopów z cijoma, aby wojskłe z flintoma i armatów, co są możesz łepądzec. Ty złodziejstwo i rabunk was zbiwają swoje brzedcimiona i nazywają so kwenfiskwewonim. A to, coś jest kwenfiskwewu, to je twoim nabatką, jakbyś to kupił, aby w ręku dostał. Na to je odrzekł. Pan Bóg gwas na inszą sprawiedliwością sądzać bandzę. Jece tyś wiadno mówią, łe sprawiedliwości lecci, a lecko sprawiedliwości łeb sądzi, bo nie masz za sobą ani 100 chłopów z cijoma, ani wojska z flintoma i armatą. Lepiej, żebyś mógł na łebrono płedać, jak my to prawnice nazywamy, ja ci przepytci łagłedzący. Mógłbyś na ten przykład rzec, żeś był pijany. Ja nigdy nie piję. Krom tego, mógłbyś rzec, żeś był łupity. Jemu wzdryknął, że... Gaduj z tacim, rzekł Czernik i wstał. Choćbym co nawet uleczką z domu sprawiedliwości odemknął, to bez ta przez nią nie wylezł. Ta bez głetów był mnie łeś zadać, czyjce banda bronił. Na szczęście te nie rozumiejesz po niemiecku, a są tłumacz, twoi gości nie rozumieje. Piwoj zdrów, rycerzu słońca, zamkną w murach skrą wermuzdową,
a je puchać arimana, bando hyków, koł murów twej sydze. Stało so, jak czernik mnie przepowiedział. Sądzole mnie w dużej dwórnice. Na stole zachtarnym sądzowie sedzele stoju krzyż. Ale je wiedzu po rozmowie z czerniką, czego są spłedzywać po ich sprawiedliwości. Posadzele mnie za kratą przez sanie. Przede mną sedził mój łebruńca. Między świadkoma je widział Goliata z knypiących lat, sedzącego łekłema policjanta i szandara z jarmarku, pod jedną saną sedzele świadce. Między nima je uzrzył Martą z lepińścich pustk i starego Michała, i Marcianno, i pana szkulnego z Lepna, Bałtyś Leon ze Stanką Stach, kleryk i mój dobry towarzysz Trumba. Widno mnie tu było, że procem sprawiedliwości świata kara mnie nie minie. Ale jak mnie sądownik rozpylścił cerograf mojego oskarżeniu, ty sobie prawdę musiał namyśleć. Czy jem tym remusom, którym wiedno chcą bać z panem Błegam w zgłędze? Czy tyś tacim wastąpcom, jacim łani w tym cerografie mnie pieczantowele? Wdarzo sobie dobrze, jak mnie czatuł sądownik łebwinieni. Remus tu przed sądem królewskie prascim stojący, dywny parobk na lepińścich pustkach, dzisu handlarz książkoma i drobnym towarom, od młodych lat łekazywał chęć i ładwego do wszelciego złego. Pod przymusem robiący swoją robotę, żeby mieć co jest, jednak przemyślał w zumkach i królewionkach, snadź, że ze stanem swoim przez wypatrzność mu namienionym spokojny nie był. Przy pierwszej leżności przerodzenie jego zbójnictwie waszło na wierzch. Chodzące na naukę swojej wiary, chciał on od swojego księdza powieścikę biblijną, jak mówi Dawid stolema Goliata w pojedynku kamieniem wystrzelonym z puszczówki ubił. Wząwszy we zgłędze ze swoim złym przerodzeniem, nawet ze słowa błędziłe pobudzeni do wystąpku. Knyp mył, on wasztelował sobie nierządzy w sztyłce dąbłowego cija, rozszczepiony głę od końca, a z tego rozszczepu zwykł on caskać kamienie do wielgłeste kurzego jaja na długą dalekość z wielgą sałą i pewnym trafem. Tym nierządzą uzbrojony zastąpił on drogo szandarze jadącym uwiechrzą z lapińścich pustk od urzędowi głę szukaniu zaburzoną z ubłodcim józwą, którym w nieubatnych czasach rewolucji zbroił ludka siepści procem królowi prascimu i w patkaniu zbrojnym ustrzelił szandaro i uciekł za granicą. Myły knyp Remus, płoszeniem kłenia, stanowił szandaro z trzutka publiczny drodzi i po łebrużającym swego królewskiego rąganiu trafił go kamieniem ze swojej puszczówki wystrzelonym prosto w głowę, odciągłe, łegłaszony, mocny słaga władzę, spadł z kłenia jak bez dacha. Knyp Remus, reniony w tej bitwie wystrzeleniem szandara w głowę, jednak potrafił so zatacać, że naleźć go nie było można. Po tyle latach wrócił so na ojczysty pustkowi burzon zybłodci, ale od pomsty prawa chroniła go śmierć, która jemu nie dozwalała długo wiekływać. Webczas jego rzecu jednak Remus cole mało u niego przesudiwał i odbierał naukę. Tali przeznale nie tali on sum, ale i ledze spustkwewił przemuszony przesągą na manko pańską. Późniejsi uczynci Remusowi każą wierzyć, że zmarły Józef Zybłodci czas przestywaniu z Remusem rozmiecał w nim do żewigłe, zielący są i krumtegłe wiegłe dasze z żewi buntu procem władzę i pepchnął go w żądę tak, co krajamkłe i jawno pryceją,
aby ze zemi kasiapści wanekac królewskie prasci żąda i w gromadze spłelchama stworzec dywną szlachecką Rzeczpospolitą Polską, chtarna powstać nie że bez królestwa naszego i narodu praściego największego zgnębienia i wstadu. Po śmierci Józwa Zubłockiego wypuścił on warosłusza na mocnego chłopa pod całą pryco na pustkowiu i jako handlarz książkoma i drobnym towarem ją wanorzec po kraju mające teryju pełną pojugą. Ledwie tyś wyszedł z Lepna, gdzie so wybrał mieszkanie, ju we młynach pod zwadą pobił nocą pana niemieckiego, którym próbował młyn na majątku, co go miał na drugi dzień nabec. Ty zaszedł w towarzystwie muzykańca trumba na folwark z wadą. Spemste, że dotychczasny pun przedył Niemcowi wieś swoją, zerwał on ze stany jego szablą rodową, chtarna tam wisała pod herbłewą tarczą, złumył ją i casnął panu pod nogi. Pun ten zacny i przejecel praściłe narodu ze zmurtwieniu i ужасу umarł na miejscu reszony paralużą. Po tym strasznym uczynku uciekł on w stronę Wzyćkiego jezora, a pewnie je pomyśleni, że on so tam zapłeznył zdradzim wastępcom, skazzonym przez sąda na 5 lat sydze, muchą z oberściem zwonem u ledu króla jezora. Z nim w gromadze zabrał on so z kompanią nubłeś na chledzi do Wejerowa, ale nie na odpust, ale żeby łeb drogo łeb mówić zastępne plany. Policja nasza, nimue łestrigłe pilowaniu naprzód we Wejerowie, poznała tak nazwanego króla jezora, ale chcące go w nazydnej drodze uchwacać, ju nie znalazła, bo jak wierzec nie leży. W gromadze z Remusą, głębocima lasoma i bezludnyma stegnoma uciekł. Łeb ten czas Remusowi łebruńca wyrobił zgaszenie nakazu aresztowaniu Remusa, przedłożywszy atest lekarści, że pun ze zwada chwerował na sercową chwerost tak ciężką, że lada chwila dejady byłby umarł. Wyswobodzony od aresztu Remus na nowo zaczął swoje wastępne rzeczy i po krótkim statkowaniu so podjął so rozszerzać zakazony modlitewniczy, z których nieświadomi lud kasiapści mógł brać chęć do buntu i niepartosce procem władzy. Ciej wierny w służbie szandara Haze w gromadze zmieścim policjanta szabelką, zając mu chcele te książki, warokoma naszych sądów zakazony, Remus nie leno łepur stuwił procem remieniu prawa, ale gwałtą uderzył na szandara Hazigłe i łegłesiwszy go klasniącym piąstcom w głowę, przecianą so z tyłu wypytku jego między wąbyrci bedna żabeczuści. Choć bednuż beczuszka żydni szkłeda nie zgłoszy, to jednak moralny szkłeda warządzony po czestnosce królewści władze tym większy, zważywszy, że lud kasiapści zebrany na jarmarku skłery jest do podkurbianiu, a chance rąganiu władze praści ryt daje felga. Wina Remusową powiększy potwierdzony przez świadków fakt, że na cel swojej burzości piąsce wzuł sobie sztyłt łeżła na szołmie szandare, jak to uczynił Józaknypa na drodze do Lepna, snac, że on ten symbol pytądzi i władze praści ze szczególną przesły daje pomstą. Nie kontentająca z opływaleniem szandara Hazigłe między wąbyrci, Remus w swojej płemsce klasnął ręką policjanta szabelką w lewie lico, co miało pojedno skutk taci, że tenże szabelka potoczył so na budo piernikarza Bombona i zarwał ją swoim cała, a podradzi, że z lewi ściąci
Dulny, wamieniony go policjanta szabelci wabił 3 ząba, z chtarnach jeden był złoty i chtarnawan szabelka ład łużasu pełknął i do ty głedzena, jak mówi, nie nalezł. Krom tegłe, ład klasniącu Remusowi piąsce lewy dolny szczanka watrącała so z przerodzonego członka tak, że szabelka, przeszedłszy do siebie, gambę zamknąc żadną miarą nie był w sztandze, a zaprowadzony do dom, białką swoją srodze wastraszył, chtarna nie biwsze sama, dzis żeje w strachu, żeby dziecko nie urodzec z krzawą gambą. Po wielkich bolescach i strachu naprzód przewołany doktor Pelowści sztaką lekarską wprawiwszy mu szczanka, lica jego znowu przeprowadził do przerodzonego szaku. Sprawa w nagrodzeniu za łyżka radzeni gambę, kweszta lekarści, watłeczony 2 ząba przerodzony i pełknięty ząb złoty i do tej chwili nie nalezony, tej zamłyżebno skrzawi gambę, uspłedzywonego potomstwa policjanta szabelci i zaskarżoną budą i łuża z piernikarza Bomboma podlegają łesądzeniu przez sąd cywilny. Reszta jest sprawą postępowaniu karnego. Jak mnie taci cerograf przepłszczele, tej mój łebruńca czernik łebrucił Sodomie i rzekł: widzisz, coś jest, co przeznał do tej sprawy z Goliatą. Teruca waprowadzale wszadcich pustkę wieków na świadków i całe malowele na istniego rebelianta. Żebyś te był człowiek sposobny, to by ten szabelka drogłe płerechływał za ten złoty ząb. Ale że z tym nie dobył, bo ciej go pełknął, tej go my przy sobie, a ciej go zgubił, to jego wina. Łebronę mojej przez czernika je nie rozumiał. Dość długo on so tam łatrzykiwał im po niemiecku, ale ku reszce mnie równa kłesądzele na 2 lata sydzę. Cie mnie warok taci przez tłomucza przeczetele, tej so iż na urągłewiskę patac, kozele je Remus z tym waroką jam kuntant. Ale je, wiedzące, że ju nic nie pomoże, zdołem so na łelą błyską, podniósł jem ranka w górę i powiedział: Poż do Itale w górze, jak waju ten sprawiedliwi z nieba sądzec bandzę. Czy im tłomucz taką moją odpowiedź przeniemcił, tej sądzowie zetkle głowę, a po chwili tłomucz mnie powiedział, że za wyobrażeni sądu jeszcze tygłe dni mnie wrzucają na wierzch mojej karę. Ale więcej mnie so nie pitele, czy jest warokan spokojny. Czy i sądzowie so roześle, przystąpiła do mojej krata Marta, płacząco jaśnią trząsło i so iscała: widzisz, Remusku, płeceż jest ta siedł zna jego pustkłewi między tych Niemców. Styry Marcianna rękoma moja szaja łebi mała i lamentowała: Remus złoty knepie no lepsi, jak łanice niemiłosiernie skorele, za coś naju łebłe je Punbuk tak srodze nawiedzył. Przyznajesz mnie równak knapskłe kochuny, żem cebie wachowiwała według najlepsi łudbę. Czeż nie szcidła jem na tobie kweszkwi, czeż nie szcidła jem trampka, czeż miała jem brac zersztla, albo skrzanówk, albo i grelka żelazną od piecka. I przed tym ściskała mnie za szeją i płakała, żeby kamso zlitował. Mój dobry towarzysz Trumba płakał i wadził nawet mianę. A żeby so karci szcidla, gdzie no grabsi mają, tice miąża cele laduka siapściłe. 2 lata, Remus, bądze szambił las i słońce świecoło na płela, a cebie nie bądze. 2 razy smyk przekreje świat
i gwiazdci będą chłedzą okole gut, a wiele naszych so płeżeni, aby ładzonku jest tym światom, im ciebie zus wapuszczą. Niechże ich Pan Bóg łeśka radzi za naszą krzywdę. Ale bucie Remus, jełe tobie nie zabyczo. Każdą strzodę muzykant my wolą wagrawać na ulicach miasta, a je będę grywał od czasu do czasu tak mocno, że moje grani na sztyłt trąba jerichuńści przebije murę twojej pryze. Le uważaj, czy nie przytłucze jest nutą, kto są w łepieko, a ty nutą skłaczną, to je banda. Przeszli Stach z kleryką i ściskali mnie za ręce, a Stach rzekł: co ce wrzucele, to wrzucele, ale przynajmniej pokazuje im, jak szmakają kasia pści piąsce. Ile płeku i na nich płewróznik krący bat. Kureszce stary Michał sam przekurdusył i powiedział: biedny Remusu, Bóg z tobą. Snad taku welubłesku, komu namieniony tego nie minie. Lacho jako planeta musiała stojeć na niebie, czyjże spustkłewił na igłę na w świat. Ale na mój głupi rozum ta nic złego nie zrobił i niesprawiedliwie ciebie łeb sądzele. Le nie doj góra złemu, czyjba co chcą kusać, ale wal piąscą, nie piątką, abo i cikcą, jaż sobądze pyraił do piekła. Coż na pustkłewiu potrafił, to chyba i w sydze praści potrafisz zrobić. Tak mnie moi przyjaciele dacha dodywele. Ale jak to wszystko się skończyło, ty sedzą w mojej sydze sum przemyślające, jaci ma to drogo ma Pan Bóg człowieka prowadzi.